W obrębie której jesteśmy rodziną, czy chcemy, czy nie. Czy można stąd kogoś wykluczyć? Nie ma jak. Nie można tu być przybyszem, ani uchodźcą, ani nawet uciekinierem. To matczyzna pełnoprawnej przynależności. Posłuchajcie jej, aby to, co czuła i widziała, nie przepadło w wieczności czasu, jak łzy w deszczu. Świetka.
znam spełnienia swojego, jak nie znam śmierci swojej. Wśród jakich drzew sandałowych i pośród jakich aniołów, mądrym żądłem języka struny wspierając gardłowe żar ptak, o piórach z płomieni tokuje i niepokoi. Żar ptak. Żar ptak. Pod niebem zoologicznym zwierzęcy zziajany park łączy gwiaździsty znak lwa z lwicą zażartą i żywą. Miłosne gaje przebiegam, ziemia do lotu się zrywa, niebo powoli opada, zderzają się obok mych warg. Miły mnie dojrzał i wybrał i oto kroczy jak lew. Pływa dziś w czułość, czeka z szumiącą banderą daremnie. Wiem, nie pojadę, nie tutaj, jeszcze nie teraz. Nie znam spełnienia swojego, jak śmierci swojej. Nie znam. W bitwę mnie pogoń prowadzi z zielonych, miłosnych gajów. Żar ptak z piór rozżagwionych zatacza koła nad bitwą. Wodzowie sprawdzają zbroje, sławę węszący zaszczytną. Przykrywam przyłbicą twarz pomnia rycerskich zwyczajów i ciężki wyciągam miecz, a okiem kołuję w górze. Pędzi spiżowy mój wódz i głosem wrogów roztrąca. Okręt odpływa w zwycięstwo, czeka z banderą szumiącą. Daremnie, wiem, nie pojadę. Żar ptak zatonął mi w chmurze. Świadoma strat, w pełne podziemnych wspomnień i snów wiejących od ścian ciche, zastygłe podziemia, a za mną smugą surową wiersze znaczą mój ślad, mój ślad. W kamieniołomach smutku wyrzekam się ptaków i spełnień, dotykam kolumn bazaltu, panie, powtarzam śpiewnie, wypróbuj mnie smutkiem, rozpaczą, dnem zatracenia, zguby. Lecz szczęściem już nie doświadczaj, nie przetrwam bowiem próby. Stracony czas jest naprawdę stracony, martwy, jak futro zdjęte ze zwierzęcia.